Hommittelen 15. oktober, kello on 10.53 ja mä olen takaisin vlogin, joka mä olen hetken studios Goals YouTube-kirjaa. Se meidän... Se... Minä ei ole! Ja me hakkaamme tekemään liveissä Get Ready With Us, siis mä hakkaamme sen meikki tekemään. Ja samalla teemme live yläkannet näin kuin checkikelistä setupia. Meillä on valkustus aika vaatakke setassa tai tiivi, kuna meillä vist... Kas teillä on sellainen... Telefoni. Telefoni, se on tavalliselle panna, sellaperäst on sellinen... Lauta teistä heittattu. Mega cool! Mä pärast teen teille põhjallikuma updatea, aga me peaaegu hakkame live tegema. Lõpetasime live'i siis tund ja 20 minutit hiljem. Meil kestis see natuke üle tunni. Me oleme siit juba asjad... Me oleme tegelikult asjad juba ära koristanud. Selline on minu lõplik make. Ma ei kujuta ette, kui palju te näete, aga nagu... Ma läksin selliste veits pruunikamate, punakamate toonide peale natuke sügisena olla. Ja siin on minu riietus. Kõigi tahab minu... Joo, punita, punita! Palun näyttää mulle niinku outfitista. Siinä on niinku hea valkus, vai? Se on okei. Okei. Viimeiset blues on Saarast siukka väga... Mis selle stiil? Se on se mingi girly doll või? Mingi siukka stiil on see? Mulle ei tule see praegu meelde. See on ka Saarast. Ja siis on konversid ja mingid väga lambised sokid. Ma edes kõik sokid otsas. Ma pidin mingisugused äärega sokid. Nad on isegi suht lahedat tegelt. Nagu see läheb selle stiiliga. Cute, girly nagu. See on minu ajaks liiga tüdruk ja ma ei tunne ennast mugavalt. Aga need on nagu nii nunnud. Nii et suht nagu full Saara look. Yes. Ja nüüd me siis hakkame liikuma, kus Vabaduse väljakult läks, eks ju see buss. Suur buss ja siis selleks sõidavad kõik youtuberid ja kapakülalised. Esinejad ja kõik sõidame Pärnusse. Soundcheck üritusele. Update. Me oleme endiselt stuudios, kui kõik on telefonis. Ei ole! Ja ma ei ole, sest et ma ei saa oma telefonis olla. Ma teen teile väiks update ja nagu selline on mu telefon hetkel. Siin on siuke nagu... Ma ei tea, ju tšikid kukutsid maha ja nüüd see on pekkis. Nagu põhimõtteliselt eile või reedal, kui ma siin stuudios olin, siis ma tegin üleval õpilasfirma kõnet ja siis kui ma alla tagasi tulin, siis siin oli siuke mõra. Ma ei tea, meil oli laud oli nagu täis kõik asjad, nad ütlesid, et nagu võtsid midagi ja siis see nagu lendas maha. Aga siin on nagu vaib maas, see on pehme ja mul oli korpus ka ümber, seega ma ei saa aru, kuidas sa sai nii katki minna, et see on täiesti pekkis omadega. Ja siis nagu ma saan kõnesid vastu võtta, aga ma ei saa otsa, et midagi teha, siis kõik, mis äppi ma avan, see läheb nagu roheliseks või valgeks ja nüüd mul pole mitte midagi teha ja ma ei saa sinna äppida Insta storiesid teha sellest üritusest ja ma olen nagu väga kurb. Aga ja siis eile, terve õhtu, ma valisin endale, et mis telefoni ma tahan osta, sest ma lähen seda juba reisile ja ma kindlalt tahan reisile pillistada ja telefoni kasutada. Ja siis ma valisin välja, aga ma ei taha teile enne öelda, kui ei ole nagu 100% kindel, et ma sellest saan. Kui sa oled täna ostma? Ma tood telefoni ostama? Mu isa ostab mulle täna ära. Seega, siis kui see on kindel, siis ma ütlen, liigume! Ja mõni siin on täitsa turistik, ka läheb kohvriga kohe. Kohraga, et nüüd tuleb hakata vlogima, ei tea. Ma ei vlogi. Vaadake, kui ilus sügis. Meil on igal pool lehed maas. See on nii lahe. Me oleme jõudnud siia parklasse, kuhu peaks meie buss tulema ja kuhu kõik siis kogunevad, aga praegu ei ole veel mitte kedagi siin, kell on juba 12.52, mis tähendab 8 minuti pärast peaks buss jõudma, see on juba täpselt, siin on siis YouTube'id ja Marti, me istume siin kõik ootame ja ilm on üllatavalt ilus nagu päike paistab, see on midagi uut ja väga ägedat, sest mul on tunnet, kui päike paistab, mis teeb ka minu enda meeleolu rõõmsamaks, üks asja selle huule värviga, ma veits kahetsen, et ma sellel nii vara peale panin, sest et nüüd ma pean terve päev selle pärast stressama, et nagu kui ma sööd, see hakkab maha kulum, pean kohe uuesti peale panema, see on nii tume, et seda on nii nagu kohe näha, kui sul hakkab see maha tulema, et kui sul on vähe neutraalsem, nagu siuke hele roosa, siis see pane väga tähele, kui see on maha kulunud. Seega nüüd ma pean kohe uuesti panema, aga elab üle, do it for the look, nagu ne kõik ütlevad. Ja siin on lihtsalt meie hängimine. Me oleme bussi jõudnud. Saad aru, kui stressirohke oli Maria jooks bussi jõudmine, siis on see buss hilines. Siis me vaatasime, et okei, meil on kõht tühile, me ostame Ergi oskest süüa, sest seal vabakul on. Ja siis lähme Ergi oskesse ja põhimõtteliselt just siis, kui me sinna jõuame, elistab Martin nagu jooksuga siia bussi jõudis. Ma olen kõige, ma tellisin endale paniini, mille käib nagu 3-4 minutit. Ja me võtsime sealt grillist põhimõtteliselt selle paniini nagu nii palju parem ära seega. See oli täiesti külm ja see juust ei olnud ära sulanud ja see oli nagu mega halb, sest pardud, et peame nii kiiresti minema. Seega me reaalselt jooksime, tegime spurdi. Maria jooksab üks käsi taskust. Ma olin nagu, kas sa oled õppinud jooksma? Ja igas me jõudsime siia ja nagu vaadake, mis buss on. See nimi on mingi party bus.
materiaalselt. Siin nagu see lagi sätendab, siin on mingid leetuled ja see on seest must ja see leis on nagu mingi tantsuala. Ja mulle meeldib see, et aknad on tumedad. Sest nüüd jääb nii palju paremini välja. Ma ei tea, et on nagu mingi filter oleks ees, see on lihtsalt mega mega kena. Jõudsime siia. Terve tee. Ma tegin matemaatika kodutööd, kas on kohustusliku kirjandust nagu hashtag. Kohustundlik. Aga selline ongi siis see Pärnu kontserdimaja. Ma ütlen ausalt, ma ei ole siin mitte kunagi varem käinud. Aga ma olen väga ära välja, nüüd me kõik kõnnime sisse. Kontsert hakkab alles kell 5 ja kell on praegu veerand 4. Seega meil on aega, et süüa seal niisama ringi vaadata ja suht lihtsalt hängida. Ma ei saa üldse aru, miks meie nii vara pidime siia tulema, aga siin me oleme. Selline näeb siis see ala välja, kuhu inimesed tulevad. Siin on Helen meie merchiga. Näe, minu maa. Üli nais. See näeb nii fancy välja, mulle meeldib, et siin on vibe maas ja kõik. Siin on see meet and greet'i koht. Ja kas seal on meile söögid, eh? Nice snackid. Cute. Ma ei taha isegi mõtleda, mis juhtuks, kui sa tuleks nagu Maria sinna vahepeale. Oota, ma viinan mu kaamera. Kas vanad valid? Kas saaks ennaga maja seda teha? Oppi. Workout of the day. Nikki on surnud. Sydney on surnud. See on siis, et ma olen 300 ja mina olen 2000. Oppi! Liga vara. My bad. Martti! Major fail. Go. Nad panevad võidu praegu longboardi kokku, see ükskõige kirjuni paneb saab selle endale. Ma ei saa, miks meie selles osale taisa? Saate. Update, kell on 16.42. Ma olen siin vahepeal näksinud igast juurvilju, meil oli Karlasega võidu tomatite söömine. Vikile tuleb vähe segada, sest ta peab lõikama ju nüüd. Viki peab lõikama, nüüd seda kaadrit nüüdame nüüd. Ja nüüd räägime edasi, sest siis peab Viki peal vahepeal jälle maha nüüd ära lõikama. Kuna mu telefon katki, siis ma olin nüüd arvutis, aga Ann-Margit arvas, et mul läks seal läks minu laadja läbi, mis tähendab, et ma ei saa praegu laadida, ma saab arvuti hakku kohe tühjaks, ega ma ei saa olla ei telefonis ega arvutis ja mul ei ole siin peaga nagu mitte midagi teha. Ma ei saa olla produktiivne, mul on päris palju asju, mis ma peaks tegelikult arvutis tegema. Aga ma näitan, mis siin muidu toimub. Inimesed lihtsalt chillivad, siin on põhimõtteliselt lihtsalt kaos, siin on 100 inimest ja kõik nagu külalised või kuulajad on vist juba saali läinud, siis siin oli enne hästi suur järjekord, aga nüüd neid enam pole siin. Me vist lähme nüüd kohe saali, teised YouTube'id on kuskil õues, ma hakkan vaikselt sinna pole liikuma. Ma ei tea, kui on keegi, kes veel ei tea, mis üritus on soundcheck, siis ma seletan teile kiirelt, et see on Lately korraldatud muusikuritus ja nad hakkavad siis miksima erinevaid muusikastiile kokku ning täna esineb siis Kappa, et siis teeb sellist nagu rappistiili koos Lapinsiga ja ta esineb koos Pärnu linnaorkestriga, mis tähendab, et on nagu klassikaline muusika ja rap kokku seotud ja ma olen nagu mega elevilist kuulda, sest et mulle meeldib täiega klassikaline muusika. Nagu ma kuulan nii sama ka klassikalist muusikast, siis mulle mega elevil. Ja ma ei tea, kus teised on, kus me oleme saali või? See on saladus, see on müsteerium. Aga tavai, lähme saali. Ja külalisi sinne on Reket ja Ariadne.
me istume 7. reas, selline näeb see siis hetkel välja. Siin on kõik need nagu YouTuberid ja Kaspari klub. Mis on? Ei midagi. Selles reasist ka nagu... Ma ütlen ausalt, et see lagi ei ole siin väga fancy. Praegu on siis vaheaeg, esimene vaatus sai läbi, soojenduseks oli Lapinspäe mingi kahe lauluga, siis oli Kappa ja lõpus tegi Reketi ühe loo, minu arvates oli nii äge, see klassikaline muusika sobis mega hästi, ainult kasi, mis oli selles võinud pikem olla, see on kus sa sai nii kiiresti läbi, võibolla sellest, et ma lihtsalt nautisin, et oli väga. Nii, Maria tuli ja me tagasi saalis, et on ka kapeine vaatus. Meet and greet siin ja inimesed kogunevad. Update, kell on 19.16 ja meil meet and greet käib! Ja siin on... Oota nüüd rahulikult. Ära sega! Ära lõikama välja sellest, kui sa tuleb lõikama. Oota, tal on minu mitte, tal on minu mitte. Tal on sama bluus, mis mul. Mul on sama bluus kodus olemas. Aga kas sa lõikasidki selle vahelt välja mind või? Nii äge, mis see nimi on? Merita. Saad misegi blogi öelda, kedagi tervitada? Okei, väga cool oli. Tšau! Tuleb välja, et Liina on tõeline fangirl. Nii, kingid saadud mingisuguses huvitava kotisesse ja nüüd me hakkame tagasi Tallinnasse liikuma. Me lõpetasime tund 15 varem, mis on väga üllatav ja rõõmustav, sest et siis saab kauem homseks magada. Oleme bussi jõudnud ja ootame veel viimased inimesed saaks sõitma hakata. Kell on praegu saab 8:30 ja ma proovisin panna siin enda selle arvuti laadima ja see ei laadinud. Seega mõtlesin, et äkki see ei laadinud ka enne ja ma ei saa aru, miks üksin kohti töötajaid nagu... Mul arvutilaadija lihtsalt ei lähe mu arvutit enam, ma ei tea, mis jama on. Ma nii loodan, et see kodus töötab, sest mul on tõesti pekki, sest ma ei saa, lakku on nii tühi, et ma ei saa seda enam üheks käsaks kasutada. Mul on väga vaja oma arvutit, eriti kui ma nüüd reisile lähen, ma ei saa nüüd vloge ja monteerida. Aga kontsert muidu oli väga äge. Teine vaatus oli nii, et mingi pool tundi esines selle orkester ja siis lõpus oli Ariadne üks laul ja siis Ariadne ka pategid koos veel lõpulaulu ja siis pärast seda oli meet and greet ja nüüd me hakkame koju sõitma ja loodan, et teeme toidupeatuse, kas mul kõhti ja me ei ole õhtust söönud. Kell? Ja me lähme siis praegu Circle K-sse kerge õhtusöögipeatus. Update, kuna ma unustasin selle vlogi ära lõpetada, siis ma lõpetan selle nüüd mõned päevad hiljem, aga kokkuvõttes see üritus oli mega cool ja suur tänu kõigile, kes kohale tulid ja üldse kontserti kuulema, kui ka pärast meiega kohtuma ja pilti tegema, see tähendas meile väga palju ja kindlasti andke kommentaarides teada, kuidas teile see kontsert meeldis, kui te kohal käisite või kui te kuulasite või vaatsite seda laivi, minu arvates see oli mega lahe, mulle tundus, et võibolla osadele see teine vaatus nii väga
ei meeldinud, sest et seal oli päris pikalt järjest seda klassikalist muusikat, aga kuna mina olen suur klassikalise muusika fan, siis minule väga meeldis see ja ma tõesti nautisin seda. Aga te kindlasti mõtlete selle telefoni osas, kui te Snapis mind jälgitest juba nägite, et ma sain endale oi, vale pidi. iPhone 8 plussi rose gold, ehk siis see näeb selline välja. Suht tavaline nagu iPhone ikka, ainuke vahe on see, et see on taga nagu klaasist, mis tähendab, et ma kardan, et see võib üli kergesti katki minna. Ma otsin minna iPhoneile üle Androidilt. See ei ole minu esimene kord, mul on varem ka 2 korda olnud iPhone, aga ma tahtsin lihtsalt mega head kaamerat ja tahtsin veidike vaheldust, et korra proovid uue iPhoneiga, sest eelmised 2, mis mul olid, ma olin kasutatud ostnud, seega selle ma ostsin nüüd esimest korda täiesti uue iPhone'i ja ärge muretsega, ma ei ole mingi ära hellitatud laps, ma ostsin seal täiesti oma rahast. Ma nägin väga kõvasti vaeva, et seda raha teenida, seega ma tahtsin endale midagi ilusat osta ja mõne aja pärast ma võin teile teada anda, mis ma sellest arvan, sest et nagu paari päeva jooksul ma ei oska veel väga midagi öelda, ma arvan, peaks seda pikaajalisemalt kasutama, aga üks asja, mis mul üldse ei meeldi, on see, et saku saab nii kiiresti tühjaks, aga see kaamera on lihtsalt prima, aga ma olen juba pikalt rääkinud ja näeme pärgmises vlogis, mis on reisivlogid ja ma lähen päris kaugele, vähemalt mingi 12 tunnina lend, seega stay tuned, et neid näha ja isegi ilub püsti, kui ma seda juba ei öelnud, ning see proovigi, et tulevasi vlogi näha, sest taata seda reisivlogi näha või nii tõenäoliselt mitu seega. Tšoki! Okay.